Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн пур ҫӗрте те тавралӑха тирпейлесе илем кӗртесси йӑлара. Ҫӗмӗрлесем вара ҫӳп-ҫаппа чыхӑнаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Раҫҫей халӑх фрончӗ тӗрӗслевпе тухсан Ҫӗмӗрле районӗнче пысӑк ҫӳп-ҫап купи асӑрханӑ. Халӗ ӑна ӑҫтан тата кам турттарса килнине шыраҫҫӗ. Иртнӗ ӗмӗрте арканнӑ хуҫалӑх ферми вырӑнӗнче паян ӗҫ вӗресе тӑрать. Ҫур ҫул ытла ырлӑх курса выртнӑ ҫӳп-ҫап купин канлӗхне унталла та кунталла вӗрккенипе иккӗмӗш кун пысӑк тиевлӗ машинӑсем татаҫҫӗ. О Профек, который как раз этими вопросами занимается. Малтанах ку тӑрӑхри ялсенче ҫӳп-ҫап пуҫтаракан Профэко ӑна уйрӑлмалли пункт тӑвас шутлӑччӗ. Шӑхасанти тӗслӗхпе кунта та арканнӑ хуҫалӑх ҫӗрӗсем ҫинче хӑйсем ӗҫне пуҫарма кредитсем илеймерӗҫ. Ҫур гектара яхӑн йышӑнакан мӑшкӑлтӑкпа тулнӑ лапама ҫухрӑмранах асӑрхама пулать. Ҫӗрӗшсе арканми кӗленчесемпе урапа тавраш, хуҫалӑхра усӑ курнӑ ӑпӑр-тапӑр пухӑнса кайнине спутниксем те асӑрханӑ. Раҫҫей халӑх фрончӗн интерактивлӑ картти ҫинче те ҫак хӗрлӗ пӑнчӑ шӑтса тухнӑ. Ку незаконный свалкӑна эпир пӗлтӗрех зафиксировать тунӑ. 15-мӗш майра обращение янӑччӗ Шумерлинский администрацине. Ответне илеймерӗмӗр. Тепӗр хут эпир зафиксировать турӑмӑр. Территори пысӑкланнӑ кӑна. Малтан пӗр 100 мешок пулнӑ пулсан пӗлтӗр кӑҫал уже пинӗ-пинӗпе. Савӑнтарать, что эпир килнӗ хыҫҫӑнах кунта ӗҫсем пуҫланнӑ. Трактор уже тасатать. Администраци Шумлинской район пире обещать турӗ ӗнтӗ куна пӗр виҫӗ-тӑватӑ кун хушшинче тасатма. Ырана хӑварнӑ ӗҫе юр пусать. Кунта та ҫаплах пулса тухнӑ. Кун пек тӗслӗхсем республикӑра тӗрӗссипе чылай. Ӑпӑр-тапӑра турттарса кӑларнӑшӑн халӑх та укҫа кӑларса хума хӑнӑхсах ҫитеймен. Ӳпкелешеҫҫӗ вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ӗҫченӗсем. Тепӗр енчен, шанчӑксӑр усламҫӑсене ҫӗрсене валеҫмен пулсан ҫакӑн пек шар курмастчӗҫ ял ҫыннисем. Темле пулсан та, лакса пыракан ҫырма-ҫатрапа вӑрмансемшӗн явап тытма тивӗ пурин те. Ҫитес тӗрӗслевччен тасатса ӗлкӗреймесен.